Qırımtatar tili ekinci sınıflar içün 117-nci meşğuliyet. Aşağıdaki sözlerge nasıl? Sualine cevap bergen tamırdaş sözlerni yazıñız. Nümüne, Küneş. Nasıl küneş? Küneşli. Bulut. Nasıl? Bulutlu. Yağmur. Nasıl? Yağmurlı. Et. Nasıl? Etli. Yağ. Nasıl? Yağlı. Baqla. Nasıl? Baqlalı. Birinci sırada kelgen sözler nasıl söz çeşit ola? Ya ekinci sırada? Birinci sırada kelgen sözler isim söz çeşiti ola, çünki olar ne sualine cevap bere. Ekinci sırada kelgen sözler ise sıfat söz çeşiti ola, çünki olar nasıl sualine cevap bere. Eki söznen cümleler uydurıp yazıñız. Bugün ava bulutlı. Anam baqlalı şorba pişirdi.